Belum Pak, baru PJ-nya doang Pak. Hah? Baru PJ Mas. Nanti masing-masing kopi ya. Iya Pak. Penguat terpisah. Generator penguat terpisah sama dengan motor terpisah. Ya, kau lihat motor terpisah. Bedanya dia dijadiin generator. Nah, karena itu ini sebelah sini ini sama ini identik sama bendanya. Bendanya sama. Nah, ini kita menghubungkan dulu ini menjadi motor. Tapi Anda nggak usah perlu lihat, pokoknya jadi motor. Contohnya ini saya rangkai menjadi motor Sun. Lagi jadi itu ke sana lagi ke Sumber. Iya, ke Sumber. Ya, dari armaturnya ke Sumber. Satu lagi armaturnya ke Sumber. Ini kan sama aja Bu. Beda. Bahaya di sini. Ada cok tuh. Nah, ini bawahnya. Ini menjadi gerak. Nah. Oke ya. Sekarang job sheet-nya. Job sheet-nya adalah ini itu akan menghasilkan tegangan. Dengan catatan ini kasih tegangan. Ya. Ini akan menghasilkan tegangan jika ini dikasih tegangan. Makanya job sheet-nya ini kita taruh di posisi DC volt. Taruh di sini. Ingat kalau jarumnya kebalik, ya. Kalau jarumnya kebalik berarti polaritas tegangannya berbalik. Ini. Ini perlu diberikan tegangan ini. Makanya kita cari sumber lain. Di sini itu ada ampere meter. Ada juga mili ampere meter. Dua-duanya fungsinya sama. Jadi pada saat nanti mili ampere tidak cukup, maka gunakan ampere. Kalau ampernya tidak terbaca, maka gunakan mili ampere. Ya. Sumbernya adalah dari sini, tas. Kita berikan sumber. Nah, ini aja rangkaiannya udah. Satu. Cuman kita ingin mendapatkan besarnya arus, ya. Karena kita ingin mendapatkan besarnya arus, maka salah satu kabel ini kita lewatkan dengan miliampere. Jadi yang atas ini kita ambil, kita hubungkan dengan miliampere. Dari miliampere kita hubungkan dengan udah. Ini tegangannya Sama aja dikepaskan bisa mungkin pakai meter. Nah, job 1 syarat utamanya adalah putaran dibuat konstan. Anda bebas menentukan 1000 boleh,
maksimal 1500, 1000 boleh, 1100 boleh, 1200 boleh, 800 boleh, 900 boleh. Ya. Di bawah 1200. Biar awet. Ya. Putaran nominalnya 1400 sampai 1500, 1450-an nominalnya. Jadi nanti kita putar secara teori, ya, pada saat listrik, tegangan dan arus yang diberikan pada medan itu naik, maka flux magnetnya akan menjadi besar. Karena semakin flux magnet semakin besar, maka tegangan yang dihasilkan juga semakin besar. Juga semakin besar. Nah, pada saat ini dinaikkan, maka pada saat flux magnetnya makin besar, maka putarannya semakin berat. Karena semakin berat, maka putaran akan semakin turun. Nah, karena kita diminta agar putarannya konstan, maka kita naikkan tegangan di sini agar putaran motornya menjadi lebih besar. Jadi bertahap. Pertama ini 0 dulu. Dibuat putaran 900, keluar tegangan berapa dicatat. Ya. Pertama 0. Ya, tegangannya berapa? Kemudian penguat ininya kita naikkan menjadi 50, misalkan 50 mA. 50 mA. Tegangannya kan naik. Jangan cat dulu, putarannya turun masalahnya. Putaran turun, maka kita naikkan dulu tegangan sumber motor agar putarannya konstan, naik. Kemudian tegangan kita ukur di sini. Terus sampai terakhir 500 mA. Percobaan ideal adalah sampai titik jenuh. Tapi kalau sampai titik jenuh, ini motor panas. Anda hanya membuktikan pada saat naik, kemudian turun. Pada saat 500 mA, maka tegangan diukur, tegangan Y terus lagi di sini Y. Kemudian turunkan lagi, tadi kan 50, 100, 150, 200, 250, 300, 350, 400, 4,5 sampai 500. Maka setelah 500 turun menjadi 450. Tulis sini 450. Tegangannya diukur. Ya, terus 400 terus. Jadi antara tabel 1 dan tabel 2 tidak boleh mati. Jadi sampai sini dimatikan terus nggak boleh. Jadi dinaikkan 50, 100 terus sampai 500, turunkan lagi. Ya. Dengan catatan putarannya dibuat konstan. Pada saat di sini turun, putarannya terlalu kencang, maka turunkan di sini. Ya, pada saat dari sini putarannya pelan, naikkan. Karena semakin besar penguat, maka bebannya semakin besar, putaran semakin turun. Maka dinaikkan. Kalau di sini semakin turun penguatnya, maka putaran semakin terlalu kencang. Maka turunkan putaran motornya. Oke ya, jelas ini instruksinya. Anda diminta membuat grafik. Nanti grafiknya ada dua, grafik naik sama grafik turun. Secara teori harusnya besarnya grafik turun lebih besar dari besarnya grafik naik. Karena ada magnet remanen. Magnet yang tersisa pada saat naik. Secara teori. Di prakteknya nanti Anda buktikan sendiri. Oke. Kita nyalakan dulu ini. Betul. Ini ada tegangannya. Tuh, ada tegangan. Pada saat 0. Posisi 0, ini 0, masih 0. Kemudian ini kita naikkan menjadi 50. Mas jarumnya lihat. Nih 50. 50 mili ampere. Tegangannya kebalik ya. Putarannya turun. Nah, kita naikkan.
Ya, tegangan naik, putaran naik. Kita perhatikan benar nggak putaran turun. Ya. Untuk membuktikan apakah betul penguat medan dinaikkan putaran turun. Ini berputar ya. Oh, putarannya semakin turun. Kalau ini kita nolkan lagi, putaran semakin kencang. Hitung lagi. Ini ngelambatinnya ini. Ini kecilin. Ini. Kalau ini ditambahin jadinya. Ini kan putaran segini untuk membuktikan. Nanti kita tambahkan ini. Ini tambah ini. Tuh, berhenti dia. Nah. Ya, tapi dia butuh momen pertama. Step 1 ada pertanyaan? Ya. Yang ngelambatin. Bukan ngelambatin dia. Pada Beban. saat dia diberikan tegangan, penguat medannya, maka flux magnet semakin besar. Karena flux magnet besar, maka rotornya berputaran semakin berat. Karena semakin berat, maka putarannya semakin lambat. Ya. Tetapi tegangannya naik. Nanti bisa saja bahwa pada saat ini dinaikkan tegangan nggak naik, cuman putaran turun. Maka naikkan dulu putarannya sampai putaran konstan. Ya. Anda boleh putaran 1000 atau 900 konstan. Pak, buat putarannya biar kita tahu konstan pakai alat tadi, Pak. Ya, konstan itu artinya bahwa Anda dari pertama tentukan 1000 sampai terakhir harus 1000. Jadi pas muter kita ukur dulu, Pak. iya, diukur. Jadi praktikum ini yang lama ukur tegangannya biar konstan, mendekati. Oke, paham? Apa? Nah. Kita lanjut ke job sheet yang kedua. Habis gue ngomongin dulu. Habis ngomongin. Mau gua. Sama aja yang internet yang